No koj tuaj tsi os xeem niam? Hnub no tuaj thaij nkauj. Sawv zoo koj tib zoo nkauj. Hnub no ces tuaj thaij xeem niam txog nkauj tag ces yuav rov nqis mus vias tag kis lawm. Koj txoj nkauj no muaj lub npe hu cas na? Hais kiag mam li xav xwb yom. Pom dheev neeg zoo nraug. Pom dheev neeg zoo nraug. Pom dheev neeg zoo nraug. Tso ko taw ti tag nyob rau hauv kuv tshooj YouTube Sony Thoj Channel na ces nej pab mus. Koj rau sab khau ko xwb los? Sab no thaij ko taw ces mam li khau, tsis muaj khau rau. Nws tuaj thaij kiag ntawm zos xwb, qhov no nyob kiag ntug zos ntawm Nab Thob. Nyob nram qab ke ntawm qhov lawv yug npua. Ntawm no lawv tsis yug npua. Yug pem. Sab tid yog li na. Sab pem qaum kev li. Ob leeg xwb na. Peb ib cag nyob pem tsev. Peb cag pem tsev. Lawv tsis tau muaj poj niam ces lawv tseem xav npais, nej cov uas tsis xav mag sawv ntxov thiab tsis xav kom muaj hauj lwm ua no ces txhob mag yuav poj niam. Ntawd, Sony mas sawv ntxov ntxov, Sony mas nkees nkees. Nej pom thiab cas tsis muaj poj niam mas nws pw tav twg nws pw os, ho cov muaj poj niam mas tsis pub pw. Sawv los mus npaj lub neej. Poj niam muab tsa sawv ntxov tsis ntxov. Sawv los mus npaj lub neej lawm. Ntawd ces thaij nkauj tso. Ntawd seb tsis tso seb no wb yuav thaij cas cas. Puas sab os? Sab me me. Tuaj thaij nkauj ntawm lawv ob lub tsev uas lawv ua zov dab tsi a? Ua de zaub muag los? Ua lub tsev zov zaub, nej saib zoo no xwb, sis muab thaij tau tawm los mas kho siab cuag nkaus nyob puag pem roob thiab hos. Lawv ua zaub, lawv zaub tom no na yom, ces lawv ua ob lub tsev ntawm no pw zov zaub tej. Nyob kiag ntug kev, ho peb ces nyob rau txoj kev ntawm no mus rau pem lub zos pem no na. Ho ntawm no mus rau pem no ces tawm kiag pem kev loj, nyob ze kev tsheb xwb peb na. Puab roob hav li no. Kuv tau thaij ib qho nrad tag ces los thaij ntawm tsev no. Yog no thiab kuj mus tim tshav kiag mas mob li mob tab sis mas los kiag li no ces ho no li no thiab no ces zoo no ces yus tawg pleb zoo tiag tiag. Tag kis xwb ces rov qab mus Vias lawm. Tam no Xov Nij xav thaij tom cov hav xyoob no, ntshai tsau tsau hoob kas Xov Nij. No no, nkag hav xyoob, nkag hav xyoob ces keej no. Hu lub tsev cov nqeeb qub no. Nkag kiag no ces zoo no ne, xab phaj zoo no. Kuj xwm tias du lug thiab. Tom qhov dav zog tod. Tom ko tib kaj zog ne. Koj xav cas koj ho tuaj thaij tom no? Zoo no, koj nyob hauv koob na. Ces thaij. Thaij nkauj ib hnub no tag kis no, tshav kub ces tav su ces cia los noj su tag ces cia li los so lawm ces tsis nco qab, twb tsis laib so li yom. Cia li tsis nco qab los thaij, los thaij tsim nej tus phaj ej ua ntses rau nej noj, ua ntses rau nej noj, ua noj. Koj yuav muab cas noj? Kuv yuav muab ua laj thiab ua cees ua rau peb noj na. Cas wb nyob saib lawv ua, wb nyob saib lawv ua. Peb kuam ntses. Peb tus ntxhais hlob. Koj ua nyoos koj ua siav na? Ua nyoos thiab ua siav. Ua laj nyoos os. Ua laj nyoos thiab laj siav thiab ua kiag. Yog koj ua ces yawm txiv Kuab tsis ua li ka. Peb tug na. Ua mas, niam noj. Yawm txiv Kuab rau niam los? Ua rau ntawd tsis noj tsis noj. Tsis ua tag kis mam ua lawm, hau zaub los lawm. Qhov ntawd ua tshais ne yom. Tab tom mus kuam nplai. Tag kis no thaij plaub ntev ntev, no plaub luv luv lawm. Twb tsis luv. Tab qhov hais maj maj. Plaub ntev ntev ces muab txiav. Kov yog ntses dab tsi os? Txhob tias pas nais ib yam hais. Pas nais hais. Peb khawv qwj hais pab ntses, nej plab me nyuam yuav tuag, rab qe yuav tuag. Kuv no hais tias ntses dab tsi, hais pas nais. Yog hais tsis meej xwb, pas nais mus. Yog teeb cai, yog tsis paub, tsis paub li. Pib na, yuav pib. Phais li. No, tuaj tsheb me, muab tsheb me mas tsis tag. Lub qhov ntsuab ua qhov iab iab los? Tsis, vim qhov iab iab. Yoov ya ntoo nqeeg. Tsis paub ces tias qhov iab no yom. Tsis qhov iab. Peb ua yus peb muab cov qhuav no xyaw cov kiag. Qhov no yog nws ua nws yam ib pliag, kuv mam mus ua kuv yam. Nyias nyias yam, koj loos li yus liam niag. Noj ntses los tseem noj quav no, tseg ib co quav. Ua laj, ua quav iab. Ua quav iab. Quav nploos. Ntses mas xaj xwb tab sis mas zaum no mas lawv kuj noj ntses nyem thiab. Ntawm peb no ces yog ntses tha mas xaj xwb, ntses lam xwb. Ntawm peb no muaj tej tus dej tseem muaj ntses qus los? Ntawm no tsis muaj los, tab sis mus deb ntawm no mas muaj kawg. Lwm hnub peb mus yom? Lwm hnub peb pw noj. No ces muab luas na. Seb nws luas ntses os. Koj puas luas daim tawv? Tseg daim tawv tib qab na. Tsis muaj qhov zos, lub kuv noj nkaus zos ntev tsawv. Yog tias nyiam kuj lawm lawm. Tsis lawm. Tab sis lawm mas nws tsis muaj qhov cua cua. Cov txiv neej nyiam ua zoo npaum no mas muaj tsawg thiab xwb. Muab ntses luas tas ces muab hlais nyoos es noj ntawd. Ntses, muab ntses luas. Muab ntses. Ntse os, rab qau ntse os. Yog ib tug mas kuv xav ntshe cov hnub ib tug los ob tug na. Rau qhov nws muab luas tas nws tsis tsawg no. Es peb tug ces ob tug hau ces ib tug ua. Luas qhov twg muaj nqaij luas qhov tag tej no si yog. Cov ko ces tus kiag qhov zoo tshaj ces qhov no xwb. Tsis coj qhov no lawm, tib qab muab ceev. Muab cov nqaij ntshiv sab nraud laws tag ces los muab txhoov cov pob txha cev nrog lub taub hau hau no. Muab taub hau tsuag tub. Muab taub hau tsuag. Ntov muab ceev zog lawm. No ces zoo yam lawv cov ntses qus nyob txwv xwb. Muab luas tas ob sab ces muab coj los ua no ces mam hlais nyias ib yam, hlais nyias ib daim ib daim me ab ces mam li coj los pus khwj noj. Tej qhov av siab siab los yus los txog mas nyuaj nkaus hmo tag. Tab sis yus nyob ib ntus swm thiab, swm na, muab hlais li no. Ces mus txog ntawd ces lawv hla dej tid niag, ces sab tid yog xeev nyaj li. Kom tas cov tom no ces tau ntau lawv noj tsis tas lawv peb leeg txiv neej noj. Txiv thiab Tsag thiab. Kuv muab koj hu cas os? Los? Txiv tsev no. Kuv tsis tau hu ib thiab YouTube los li, kuv tsis paub hu li. Tsis pom lawv hu lawv twb tias kuv tus me txiv tsev. Aib ntawd. Kuv tus me txiv tsev no, xav saib yus sib hlub mus li cas no. Tsis paub hu. Cas thiab aib ntawd. Cas thiab aib ntawd tsuav nqaij.